Assalamu alaikum. Yar age duwá repatriation óiye. Yáni yar age Bangladecór zobinottú duibar Rohingya ókkolore wafes Arkanor máze durai diya giyé. Ekbar óiye de 1978 máze, arekbar óiye de 1992 máze. Iín hondilla gorí óiye, hone goijjé, ar iínor máze Bormar torfóttu ar Bangladecór torfóttu hon hon lidar gune goijjé, keéngorí óiye, yiánore saiyum. Yiánore kiyólla saiyum de hoilé, aiyédde zibá repatriation goríbolla báfa sinta soler, ibáre hondilla gorí goríbo, ar keéngorí goríbo, hone goríbo, yián yar agor ze duwá goijjé, héi dunuwa zudi onora buzíle, asanor sáñte zibá aiyédde repatriation goríbar asé, híba asanor sáñte buzí zaiba goi. Tóile añára cúruttún 1978 máze zibá Rohingya repatriation goijjíl, ibáre sai. 1978 February macór máze Bormar military ye uggwá operation launch goijjé, zibár nam diyé de Operation Dragon King buli hoiyóre diyé, zibáre Najaming buli hoiyóre zana za. Itará zibá Operation Dragon nam diyíl, ibá kiyólla nam diyé de hoilé, itará ibár máze uggwá ham goijjíl. Ziínor máze itará hoiyé de ki, añára decór máze zedún manúic asé, itará ki citizenship faibó náki no faibó, ei hodún document ókkol asé de, iínore check goijjum buli hoiyóre hoil. Hálake itará zibár nam diyíl, ibár máze becá beci Rohingya ókkolore arrest goijjé, becá beci Rohingya ókkolore zulum goijjé, becá beci Rohingya maa boin ókkolore rape goijjé, ar becá beci Rohingya ókkolore mari felaiyé, ar becá beci Rohingya ókkol decóttun neeliyóre oinno decór máze zagói foijjé. 2,85,000 lóti Rohingya Arkanor zobinottún Bangladecór hékule ai zagói foijjíl, ze uggwá Operation Dragon hoiyóre goijjíl héi thaim ibár máze. Ze 2,85,000 lóti Rohingya Bangladecór zobinor máze aigil goi 1978 máze, zettór máze itará eçe aigiyé goi, becá beci Rohingya ókkol mara giyé, hánar dara, faní no fonor dara, daktor hánar facility ókkol no fonor dara, héndilla saf sutara faní ókkol háito no fonor dara, héndilla borabor hána no fonor dara, ar cúndor gorí táki no fare yiánor dara. Héi thaim ibár máze. Hé thaimor máze Bangladecóre soladde zibá uggwá Prime Minister asé, ibá accíl de Ziaur Rahman. Ar Bormare soladde ibá accíl de óilde military torfóttun Ne Win. 1978 July macór 9 tarikká Borma loi ar Bangladec loiyóre uggwá agreement sign goijjé. Zibár máze Rohingya ókkolore wafes loibo buli hoiyé, lekin Rohingya ókkol loibo hoiyé de aiccé de 2,50,000, loiyé de 1,80,000. Ziínore 1979 máze, yáni 1981 máze Rohingya 1,80,000 lóti repatriate goráil. Zendilla óibo ók, zedún Rohingya faraibó farok, itará wafes zaite zaite itarár zobin ókkol Mogore di felaiyé. Itarár zaga zobinor máze Mog ókkole héndilla gór duar ókkol bañdí, bazar sazar ókkol boá goráiyóre, itarár zaga zobinore kobza gorí felaiyé. Itará ziyánolla buli accíl, ziyánolla buli duk faiyóre aiccé, yían wafes zaiyóre ódode nafa. Yáni ziyán ekkán nizor sóiyi right ar citizenship asé, yían nofa. Ehón añára saiyum de 1991 ttún lata 1992 foijjonto zibá uggwá eçé mazé repatriation óiye, ibá keéngorí óiye, ar keéngorí Rohingya iín eçé accíl, hé thaimor mazé honnúa president accíl, iínoré sai. Ze uggwá foóila repatriation óiye, Rohingya Bangladecór mazé aigil goi ar Bangladecóttun wafes gil goi, ibá ói baade, yíantu 13 bosór baade, aró ekbar Rohingyar uore musibot aá cúru dóijjil. 1991 mazé Bormar military ye aró uggwá operation launch goijjé, zibár nam diyé de Operation Clean and Beautiful Nation buli hoiyóre nam diyé. Ibár mazé itará hálake Rohingyar uore ki goijjé? Rohingyare mari félle, Rohingyar uore zulum goijjé, Rohingya maa boin aindor uore zulum goijjé, Rohingyare bola zuri nizor héçe fara héndilla kuli ókkol, military ókkolor sekeng ókkolor mazé, natla fara ziín asé, iínor mazé ar héndilla theram ókkolor mazé bola zuri hamot loi zaiyóre héndilla forced labour ham gorabaiye. Kissú kissú Rohingyare nizor wotonottún, nizor sóiyi bíça barittún loi zaiyóre arek zagar mazé boa goráiye. Ar nizor nizor ze hodún zaga zobin asé, iínoré kobza gorí félaiye. Yíanolla buliyóre aró ekbar 2,50,000 Rohingya wafes Bangladecór mazé aigil goi 1991 mazé. Hé thaimor máze Bangladecóre Prime Minister hísafe soladde ibá óilde Ziaur Rahmanor zurfa Khaleda Zia. Bormar zibá uggúa military torfóttun decóre soladde accíl de ibá óilde Thein Sein. Eprilor 28 tarík 1992 Bangladec loi Borma loiyóre wafes aró ekbar aró uggúa sign goijjé, zibár máze Rohingya ókkolóre wafes loiyum buli hoiyóre goijjé. Lekin Bormaye ekkán kanun diyé de, añára itaráre wafes loiyum de, zará añáráre Bormar buli hoiyóre sóiyi habos fanna añára ziín sair híinoré dahái faribóu, hítararé wafes loiyum de. Lekin yar age zibá uggúa Bormaye 1982 citizenship law bair goijjíl, ibár dara becá-becí Rohingya ókkolé nizor nizor citizenship or ziyán ekkán capacity asé, faibar ekkán takot accíl, yiánoré already hítara hárai félaiyé. Tóile yiánolla buli becá-becí Rohingya ókkol wafes zai no fare. Ar becá-becí Rohingya ókkol aró ekbar héi dec yiánot zaite dhoraiyé, hítararé hoitoba aró ekbar zulum gorit fare, aró ekbar mara dara gorit fare, aró ekbar hítarattú aái zago foribó buli hoiyóre endilla yiánoré dhorail. Héndilla becá-becí humanitarian loi ham goré de kemfor máze ehón zendilla niki organization ókkol asé, héi dóronor organization ókkolor report or dara hé thaimor máze becá-becí Rohingya ókkolóre pressure diyóre bolazuri wafes Arkanor máze di façail. Zibár máze hítara zettór máze bolazuri di façar dóddo nazar, hítara héndilla ration ókkol, dhoilla bodhoilla hánar system ókkol homaiyóre Rohingyare wafes di façabolla buli kucíc goijjíl. Ze uggúa UN Refugee Agency buli hoiyóre UNHCR asé, ítara yó yiánoré report goijjíl. 2,50,000 Rohingya accíl, eçér bútottun becá-becí Rohingya ókkol wafes Arkanor máze duñrai dil. Duñrai dite dite 25,000ottún lota 27,000 foijjonto Rohingya Bangladecór Rohingya refugee kemor máze táigil goi. Ar ehón ze ekkán Musoni Noiyafara kem asé, ar ze ekkán Kutupalong Rohingya registered refugee kem asé, yiánor máze ze hodún 40,000 Rohingya asé, iín óilde iín hodún 25,000ottún lota 27,000 foijjonto duñrai di baade bad baki táigil goi, hítarar bútottún óiyere 40,000 foijjonto óiye de. Tóile Rohingyar ziyán ekkán mamala asé, yián 2017ot cúru óiye de cúdu noó, yián 1978r age lota cúru óiye de ekkán mamala, ziyán ehón foijjonto honó ekkán solution no neele. Ar wafes aró becá-becí Rohingya ókkol refugee bonedde asé de baade. Toi ehón zibá repatriation óibor mocara ar hotá hoó bola soledde asé, yiánor babote onorattú bála sinta ki asé hoódde yiánoré comment or máze share goijjó. Zará murubbi ókkol añár video soóde asó, onora añár Messenger or máze oinno oinno báiyaindor mobailottún voice foóñsaiyóre di faribá, ziín aññí fúniyóre onorar hañsé zodi juab diya forot ói tákile incállah juab diyum. Toi bála tákiba, assalamu alaikum.